Армянских Дакладна. Песня называецца «Кашемир 1939», але назва яна, ну, звычайна наадварот блытае, што пра касіміраў тых адваротных і пра тых, которые ваявалі з Косава. Наадварот, людзі працавалі, Дадому прыехаў, все гэтыя сенажаці. Лазіў, паеў, лёг Ну як сталася? Пад вечар залазіў. Што пачалася вайна, Плодавіны. в 1939 годзе Зноў тут блядь. І што самых страшэнных, думаю, з майго пункту моманту, што людзі сыходзілі невядома. Бо забіралі і не ведалі, куды што, Бачыш, гэта перамога. А на то, вось, і пакідалі. Мірныя пенсіянеры ходзілі, не ведалі. Да, Здоров'я. Зараз звязваюць, пускаюць. 3 часа Героями Небесной Ну, с друзьями приезжал, я его вчера звал. Размерились на Зранку з першым сонцам толькі раззеленела, з горкай соллю слёзы лье на дол Амеля, а ў старога Вінцэнта дрыжыць шчака, а выпраўляюць войска польскае сынка. На заходніх крэсах чорныя хмары, на ўсходніх крэсах чырвоным гарыць. Над сядзібай крумкачамі знак бяды, Огненная дзівся супуць лебяды. Чорныя часы грукочуць у дзверы, Ты не сена косяць касімеры. Касімеры. Як бы не хацела маці сына ўберагчы, колькі б старая не плакала ўначы, але ж цяпер нясе яго салдацкая дарога, дзеля хлеба, дзеля волі, дзеля Бога. На заходніх крэсах чорныя хмары, на ўсходніх крэсах чырвоным гарыць. Над сядзібай крумкачамі знак бяды, Огненная дзівся супуць лебяды. Чорныя часы грукочуць у дзверы, Ты сена косяць касімеры. Касімеры. Дзедаў хутар больш ужо квітнець не будзе. Хлопец кулю атрымаў пад крыж у грудзі. Дома уздрыгнула ў гэты момант маці, пацеркі чытаючы ў курнай хаце. Растапталі ботамі канфедэратку, патанулі крэсы ў сутонні вайны. Над сядзібай крумкачамі знак бяды.